Icyo gikorwa ni uko ubwa mbere cyakozwe mu buryo novuga ni mu Burundi tutamenyereye. Mwe muraza kuvyumva, ni mumubwira muvyumva ubwa mbere. Nibaza ko après aho tuca tugishira kuri YouTube n'abantu baze kujija, mugabo ndaza aho muza kucumvira, namwe muri mu bantu bazavuga bati ivyo manager yavuze ntabesha kandi ntiyanguha, ibintu bimeze neza rero. Oya, niwo binkora, oya, niwo binkora. Nicuza kuba jewe ntarakumenya ubwa mbere ngo nkubwire uwanje, nari kugukunda birenze. Vichou Love guhagarika umuziki? Hamwe Oya. bitabaye hit ngo cahagarika umuziki. Jewe oya, je manager niwe yavuze ko azoca ibi vy'umuziki, azoca ibi vyo kumanajinga. Nawe nyene ntiyavuze ko azoheba umuziki, yavuze ko azoheba kumanajinga. Dutandukanye ibintu. Nawe uzoba uvuyemo. Erega je none hayaga imbere yuko manager aza, none zabirahimbaye n'izasohotse ataraza muri mubi, ariko à part ya collabo, Vichou n'umuririmbyi yiyujuje. None nta bundi buhinga ntitwayikoze ata collabo? Ntiyari peace and love? Ivyo vyo bivuze ntitwona bivamwo kuko ni vyinshi cyane. Muga ico mwomenya coco, indirimbo ntiyakorewe mu Burundi, ico ni ca mbere. Indirimbo kandi ntiyanditswe na Vichou nk'uko bimenyerewe, kandi ntiyanditswe na The Fighter Production nk'uko bimenyerewe, sivyo? Utwo n'utuntu rero mugomba kumva, ni nazo nguvu ziriko ziratuma haba amajambo mwenaya mwumva gutya. Tell me why a pretty girl like you iteza imbeba nk'iyi, narabaye déçu, sinkubeshe. Kubera izo nguvu zivuye he ku bikorwa musanzwe mukora uno munsi, ku ndirimbo amaze gushyira ahabona manager akaba atacu yavuze, iyi izananye inguvu izihe? Canke izo nguvu azikura he zo kuvuga ivyo? Ngomba nakubwire nti si leta izoza kugutahura, ahubwo wewe niwe ugomba gutahura leta. Abo bantu bashaka ko leta ibatahura, ahubwo babanze batahure leta bonyene ubwabo, sivyo? Bonyene babanze bitahure, hama leta izobatahura après. Erega ndakwishura neza, nta muntu azoza kukumva canke umuntu azoza kukumenya wewe utabanje kwimenya. Niko bimeze. Nimba dushaka ko leta idutahura, tubanze twitahure, tumenye ivyo turimwo, hama leta. Burya wibaza ngo leta izoza kukubwira ngo akira amafaranga? Déjà yo yonyene iracakeneye amafaranga ava mu bene gihugu, donc ayo makori dutanga. Hama ikivuga ngo akira amafaranga, wewe déjà ubwawe utiyizi, ntibishoboka. Kandi abo bantu baza barashira mu bintu ibi bintu vy'umuziki leta babanze bayihoza. Ahubwo twebwe nk'abaririmbyi bene umuziki tubanze twitahure, tubikore neza, hama leta si nayo, si twebwe tuzoyirondera, niyo izoturondera iravye ibonye ibikorwa turiko turakora.